أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur semula kita bertemu pada pagi ini untuk kita kembali menyambung dengan faedah daripada kitab yang bertajuk iaitu Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala, yang terbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama sejak 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang memuatkan 12 bab ataupun 12 perbahasan yang berkaitan tentang tauhid, dimulai dengan bab yang pertama iaitu pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12 fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. InsyaAllah kita akan melanjutkan penjelasan Syekh rahimahullah, masih berada pada bab yang ke-11, iaitu di bawah tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Di mana sebagaimana yang telah kita sering sebut, bahawa bab ini merupakan bab yang paling luas perbahasannya, kerana bab ini memberikan contoh-contoh nyata tentang beberapa perbuatan hamba yang termasuk di dalam perbuatan tauhid dan juga termasuk di dalam perbuatan kesyirikan. Yang hendaknya setiap hamba berjalan mengikut aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, agar dia selamat daripada terjatuh ke dalam amalan atau perbuatan kesyirikan yang boleh membawa kepada kekufuran, yang tentunya mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang akan merugikan negeri akhiratnya. Baik, pada pagi ini kita akan meneruskan, masih lagi berada pada aktiviti yang ke-24, iaitu taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya, mulai muka surat 462, dan kita berada pada muka surat 475. Ya. Jadi aktiviti yang ke-24 ini perbahasannya agak luas, ya, disebut secara panjang lebar oleh Syekh rahimahullah. Jadi kita telah menjelaskan pada ini merupakan siri yang keempat dalam menjelaskan aktiviti yang ke-24 ini. Pagi ini kita akan memasuki penjelasan Syekh rahimahullah di bawah subtajuk, iaitu berhukum kepada selain Allah tabaraka wa ta'ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam adalah kemunafikan, iaitu tentang kedudukan sesiapa saja yang mengambil hukum selain daripada hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah merupakan sifat kemunafikan. Baik.
Dalilnya didatangkan oleh Syekh rahimahullah, yaitu dari surah An-Nisa ayat 60 hingga 65, yaitu surah yang keempat, di mana Allah Azza wa Jalla berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu asy-syaitanu an yudillahum dhalalan ba'ida. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Fakaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka wa yahlifuna billah in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi'idhnillah walau annahum iz zalamu anfusahum walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tidakkah engkau perhatikan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang mengaku bahawa mereka telah beriman kepada apa yang diturunkan kepadamu dan kepada apa-apa yang diturunkan sebelummu, tetapi mereka masih ingin berhukum dengan taghut, padahal mereka telah diperintahkan untuk mengingkari taghut itu. Dan syaitan ingin menyesatkan mereka sejauh-jauhnya. Dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah mematuhi apa-apa yang telah Allah turunkan dan mematuhi Rasul, nescaya engkau lihat orang-orang munafik menghalang-halangi dari dirimu dengan keras. Maka bagaimana halnya jika nanti musibah menimpa mereka itu disebabkan hasil perbuatan tangan-tangan mereka, lalu mereka menemuimu sambil bersumpah, demi Allah, tidaklah kami ingin melainkan kebaikan dan taufik. Mereka itu orang-orang yang Allah selalu tahu apa yang ada di hati-hati mereka. Kerana itu berpalinglah kamu dari mereka dan berilah mereka nasihat, serta katakan kepada mereka ucapan yang menghujam. Tidaklah kami mengutus seorang Rasul melainkan untuk ditaati dengan izin Allah. Dan sungguh sekiranya setelah mereka dizalimi diri-diri mereka, datanglah mereka kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu memohon ampun kepada Allah, dan Rasul pun memohonkan ampunan untuk mereka. Nescaya mereka dapati bahawa Allah Maha Penerima Taubat, Maha Penyayang. Maka demi Rabbmu, tidaklah mereka beriman sehingga mereka menjadikan engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai hakim dalam perkara yang mereka perselisihkan. Kemudian tidak ada rasa berat di hati mereka terhadap keputusanmu, dan mereka selalu menerimanya dengan penuh pasrah. Baik, tentang ayat ini Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala menjelaskan, Allah tabaraka wa ta'ala mensifati orang-orang yang mengaku beriman, padahal sejatinya mereka itu adalah orang munafik dengan beberapa sifat. Jadi ayat ini memberikan gambaran tentang ciri, tabiat, sikap, iaitu tentang satu kelompok manusia yang mengaku beriman, namun pada hatinya tersimpan dendam, kesumat, hasad, pengingkaran, perlawanan, iaitu satu kelompok yang digelar di dalam Al-Quran, iaitu orang-orang munafik. Apa ciri mereka itu? Berdasarkan surah An-Nisa ayat 60 hingga 65 ini, sifat yang pertama, mereka itu menginginkan berhukum kepada taghut. Telah berlalu penjelasan tentang taghut,
iaitu setiap ketetapan hukum yang menyelisihi hukum Allah Ta'ala dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab setiap perselisihan terhadap hukum Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan bentuk kezaliman dan penentangan terhadap hukum Allah. Zat yang maha menguasai segala hukum, dan hanya kepada Allah lah dikembalikan segala urusan. Allah Ta'ala berfirman, ala lahul khalq wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Ingatlah, segala penciptaan dan urusan adalah menjadi haknya Maha Suci Allah, Rabb seluruh alam. Surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 54. Jadi Allah menjelaskan, iaitu sesiapa yang menyelisihi hukum Allah dan Rasulnya, ya, salah satu kelompok manusia itu adalah orang-orang munafik. Ya, jadi sesiapa sahaja yang mengingkari, tak mau berhukum dengan hukum Allah, diiringi dengan sifat penentangan, penolakan, ya, mereka itu termasuk dalam golongan orang-orang yang sama statusnya seperti orang munafik. Semisal orang-orang kafir, ya, semisal di kalangan orang Islam yang tidak setuju, bahkan ya sampai ke tahap membenci, ya, mempermain, memperolok, maka sifat mereka itu saling tak tumpah sama, walaupun ya penisbahan diri mereka itu berbeza, ya, Islam, munafik, kafir, musyrik dan seumpamanya. Namun mereka bersatu pada satu perkara, iaitu menggantikan hukum Allah. Tak mau menggunakannya, tak mau merujuk kepadanya, tak mau berhukum dengannya. Maka sungguh ini satu sifat yang sangat tercela dan menyimpang daripada apa yang telah Allah tetapkan. Dan tentu ini mendatangkan kemurkaan, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, sifat kedua, mereka itu saat diseru untuk berhukum kepada hukum yang telah diturunkan oleh Allah Azza wa Jal dan kepada Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam, maka mereka pun menolak dan berpaling. Ini ciri mereka, ya. Jadi ayat ini memberikan pelajaran yang sangat berguna agar jangan kita jadi seperti orang-orang munafik, begitu juga orang-orang kafir. Jangan sekali-kali kita, yaitu apabila diseru, diperintahkan oleh Allah Ta'ala menerusi ayat-ayat Al-Quran, ya, namun kebalikannya kita berpaling, menolak, ya, dan dengan berbagai lagi alasan-alasan yang dikemukakan. Sungguh itu bukan sifat orang yang benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah. Sifat yang ketiga, mereka itu jika ditimpa musibah disebabkan tangan-tangan mereka sendiri, iaitu oleh perbuatan mereka sendiri, seperti tertimpa oleh perbuatan mereka sendiri, maka mereka pun datang untuk bersumpah bahawa tidaklah yang mereka inginkan melainkan kebaikan dan taufik. Sebagaimana keadaannya orang di zaman ini yang menolak hukum-hukum Islam, kemudian berhukum dengan undang-undang, aturan-aturan yang menyelisihi hukum-hukum Islam. Lantas lalu ia mendakwa bahawa hal itu merupakan kebaikan dan yang sesuai dengan keadaan zaman. Yang selanjutnya Allah Ta'ala memperingatkan mereka yang mengaku beriman tetapi memiliki sifat-sifat seperti itu, bahawa Allah sentiasa mengetahui apa yang ada di hati mereka dan apa yang mereka sembunyikan berupa perkara-perkara yang menyelisihi pengakuan mereka. Allah pun perintahkan Nabi-Nya agar menasihati mereka dan menyampaikan ucapan yang menghujam di jiwa mereka. Lalu Allah jelaskan bahawa hikmah dari pengutusan Rasul itu adalah supaya Rasul itu ditaati dan diikuti, ya, bukan mengikuti orang lain, sekalipun punya pemikiran-pemikiran yang kuat dan luas wawasannya. Jadi inilah realiti yang berlaku, ya, betapa hukum Allah itu dikesampingkan, ya, tidak langsung diberikan penilaian yang berharga dan juga kedudukan. Mereka mengutamakan dan membangga-banggakan serta membesar-besarkan hukum ciptaan buatan manusia. Bahkan hukum dan ciptaan buatan manusia itu adalah daripada akalnya orang-orang kafir, ya, yang merupakan bahagian daripada mereka itu merupakan penjajah yang pernah menjajah mereka itu, ya, dan mereka meneruskan legasi penjajahan itu dengan mengekalkan hukum yang mereka tinggalkan. Padahal umat Islam memiliki hukumnya yang tersendiri. Allah telah memulia dan mengangkat umat Islam yang berabad-abad lamanya kerana mereka menjadikan agama itu sebagai, ya, aturan, dan dalam mereka, ya, hidup, bernegara, ya, dan sebagainya,
dan Allah menepati janjinya. Allah memberikan mereka kemuliaan. Ya, Allah mengangkat darjat mereka. Ya, bangsa-bangsa dunia tunduk dan berada di bawah kepimpinan mereka. Namun apabila mereka berpaling, maka berlakulah apa yang berlaku sebagaimana yang kita lihat pada hari ini dan yang kita alami pada hari ini. Bukan sahaja umat Islam itu ya tidak lagi mendominasi, tidak lagi memimpin, tidak lagi dijadikan contoh teladan, tidak lagi digeruni. Bahkan sesama umat Islam pun setiap negaranya berlaku pelbagai fitnah, ya, pelbagai perkara, ya, di mana sesama mereka saling ya bergaduh, ya, saling berkelompok-kelompok, tidak bersatu. Bahkan ya masing-masing mereka itu mengambil orang kafir sebagai rakan dekat untuk melawan kawannya, saudaranya sesama muslim di pihak yang dia ya bermusuhan itu. Jadi umat Islam hilang kekuatan, menjadi lemah. Ya, mereka berpecah-pecah, saling jatuh menjatuhkan. Dan inilah pemandangan yang sangat memerikkan yang kita lihat pada hari ini. Ya, kerana apa? Puncanya mereka ya tidak mahu berjalan di bawah aturan, ajaran dan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Mereka memakai hukum ya hawa nafsu mereka dan juga hukum-hukum yang bukan daripada aturan Allah. Baik. Selanjutnya Allah Ta'ala memperingatkan mereka yang mengaku beriman tetapi memiliki sifat-sifat seperti itu, bahawa Allah sentiasa mengetahui apa yang ada di hati-hati mereka dan apa yang mereka sembunyikan berupa perkara-perkara yang menyelisihi pengakuan mereka. Allah pun perintahkan Nabi-Nya agar menasihati mereka dan menyampaikan ucapan yang menghujam di jiwa mereka. Dan memang ya, walaupun Nabi SAW telah wafat, namun ya, peringatan Nabi SAW, nasihat Nabi SAW tetap kekal bersama dengan kita. Cuma persoalannya umat Islam, adakah mereka merujuk dan mengambil faedah serta menerapkannya dalam apa yang mereka pertikaikan. Contoh, Allah menetapkan hukum apabila berlakunya perbezaan, berlakunya perbantahan, hendaknya mereka kembali berhukum, berpegang dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Ya, Allah perintahkan mereka akan bersatu padu. Ya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ya, i'tisam, berpegang teguh dengan tali Allah, iaitu apa? Al-Quran, ya, As-Sunnah. Dan jangan berpecah belah. Ya, jangan berpecah belah. Tetapi kenyataannya apa yang Allah perintah itulah yang mereka langgar. Dan Allah nasihatkan mereka apabila berlaku situasi seperti itu, maka hendaklah mereka kembali ya dengan panduan yang telah Allah berikan untuk menyelesaikannya. Namun mereka tidak merujuk ke situ. Ya, mereka mengikut hawa nafsu mereka, mereka terus berseteru dan sebagainya. Akhirnya apa yang berlaku? Allah turunkan kehinaan atas mereka. Ya, Allah hinakan mereka dengan perbuatan mereka sendiri, sesama mereka itu. Saling dedah-mendedahkan, saling kutuk-mengutuk, saling menghina-menghina, ya, saling memperolok-olok. Ya, bertambah luas dan lebar jurang permusuhan. Ya, sehingga saling tidak bertegur sapa dan pelbagai lagi. Lalu Allah jelaskan bahawa hikmah dari pengutusan Rasul itu adalah supaya Rasul itu ditaati dan diikuti, bukan mengikuti orang lain. Ya, sekalipun punya pemikiran yang kuat dan luas wawasannya. Kemudian Allah Ta'ala bersumpah dengan rububiyahnya terhadap Rasulnya, yang itu adalah bentuk rububiyah yang paling khusus dan mengandung isyarat atas benarnya pengutusan Nabi Muhammad SAW. Allah Ta'ala bersumpah dengan bentuk sumpah yang begitu tegas bahawa iman itu tidaklah sah melainkan dengan 3 perkara. Iaitu yang pertama, selalu berhukum kepada Rasulullah SAW pada setiap perselisihan. Yang kedua, harus berlapang dada terhadap keputusan beliau SAW, serta tidak ada rasa berat dan sempit dalam hati ketika menerimanya. Yang ketiga, harus pasrah ketika menerima apa pun yang beliau SAW putuskan dan menunaikannya tanpa adanya penyimpangan. Wallahu a'lam. Jadi ayat ini menyimpulkan tentang
karakter buruk orang-orang munafik. Ya, ketika mana mereka diperintahkan untuk berhukum dengan hukum yang dibawa oleh Nabi SAW, namun mereka mengingkari, mereka menolak, mereka meremehkan, bahkan mereka memperolok-olokkan, bahkan mereka cuba untuk menipu Nabi SAW dengan penampilan mereka. Ya, namun kenyataannya tipu daya mereka itu ya didedahkan oleh Allah Ta'ala di dalam banyak ayat-ayat Al-Quranul Karim, ya, dan agar umat ya terselamat daripada kejahatan, makar dan tipu daya mereka. Ya, mereka ini adalah kelompok yang sangat berbahaya. Ya, hidup bersama dengan kaum muslimin. Ya, di depan ya mereka berkata begitu manis sekali dengan pelbagai ya perkataan, dan bahkan perbuatan mereka itu sangat menakjubkan. Namun batinnya mereka menyimpan permusuhan, kedengkian, menunggu saat yang terbaik untuk ya menghancurkan umat Islam. Dan Allah ya jelaskan, Allah ya paparkan rahsia sikap mereka itu, ya, agar jangan sekali-kali kita terjatuh dan tertipu dengan mereka itu. Ya, ciri khas mereka itu yaitu mereka tidak mau menjadikan Nabi SAW sebagai hakim, ya, sebagai tempat rujukan, sebagai panutan, sebagai teladan yang dicontohi, yang didengar, yang ditaati. Ya, sikap mereka sama seperti orang kafir, sami'na wa aswaina. Jadi jangan sekali-kali kita orang yang beriman jatuh ya ke dalam sikap dan sifat seperti mereka itu. Namun kenyataannya ada di kalangan umat Islam bersikap, bersifat ya seperti mereka itu. Waliyahzubillah. Baik, sekarang kita meneruskan kepada subtajuk seterusnya, iaitu berhukum kepada selain Allah Tabaraka Ta'ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam adalah kekufuran, kezaliman dan kefasikan. Tadi adalah kemunafikan. Sekarang ya, barang siapa yang berhukum selain daripada hukum Allah, maka Allah berikan mereka itu hukum, iaitu kufur, zalim dan fasik. Allah Ta'ala berfirman, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Siapa saja yang tidak memutuskan dengan apa-apa yang telah Allah turunkan, maka mereka itulah orang-orang yang kafir. Surah Al-Ma'idah, surah yang kelima, ayat 44. Allah Ta'ala juga berfirman, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun." Siapa saja yang tidak memutuskan perkara menurut apa yang diturunkan Allah, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Ya, surah yang sama, ayat yang seterusnya, ayat 45. Allah Ta'ala juga berfirman, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun." Siapa saja yang tidak memutuskan perkara menurut apa yang diturunkan oleh Allah, maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Ayat 47. Jadi ayat ini pada satu surah ya, dan berurutan. Allah jelaskan, yaitu kelompok yang pertama, kategori yang pertama, yaitu sesiapa yang tidak memutuskan ya berdasarkan hukum yang telah diturunkan oleh Allah, maka mereka kafir. Ini adalah yang kedudukan yang paling ekstrim dalam penolakan. Yang kedua, yaitu kategorinya disebut sebagai orang yang zalim, yang tidak meletakkan sesuatu pada tempat. Dan yang ketiga, yaitu disebut sebagai orang yang fasik. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan bahawa ketiga-tiga sifat tersebut, iaitu kufur, zalim dan fasik, ditujukan kepada beberapa orang sesuai dengan penyebab yang membuat orang-orang tersebut tidak mahu berhukum dengan hukum Allah Ta'ala. Jadi ada tiga kategori hukum, ya, sesuai dengan ya tingkatan mereka dalam ya, kaitan mereka berinteraksi dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah, dari segi penolakan, pengingkaran dan sebagainya. Beliau rahimahullah mengatakan, dapat kami katakan bahawa orang yang tidak berhukum dengan hukum Allah kerana ia meremehkannya, atau ia merendahkannya, atau ia meyakini bahawa ada hukum lain, ya, bahawa ada hukum lain yang lebih baik dan lebih bermanfaat bagi umat manusia dibandingkan hukum Allah Ta'ala, atau dengan alasan-alasan misalnya, maka ia telah kafir yang membuatnya keluar daripada Islam. Ini adalah kafir yang terkait dengan i'tiqad, iaitu dengan ya, dengan anggapannya, ya, dengan pandangannya, ya, bahawa dia mengatakan bahawa ya,
hukum Allah ini adalah hukum yang yang tidak sesuai, hukum yang zalim, barbarian dan sebagainya, hukum yang mendatangkan kezaliman, maka orang-orang seperti ini yang pengucapannya seperti ini, maka dia telah jatuh kafir, keluar daripada agama. Kerana dia menolak, mengingkari, dia tidak bersetuju, bahkan dia meremehkan, bahkan dia mempermain, memperolok, menghina, merendah. Di antara yang masuk kategori ini adalah seperti orang-orang yang membuat perundangan, perundang-undangan untuk manusia yang menyelisih undang-undang Islam. Tujuannya agar undang-undang buatannya tersebut menjadi platform yang dipakai umat manusia. Maknanya dia memang purposely bertujuan, satu, dia tolak, dia tak mau pakai undang-undang yang Allah berikan, dia ganti dengan undang-undang ciptaan manusia. Sejatinya orang-orang seperti itu tidak sedang membuat undang-undang yang menyelisih syariat Islam. Hanya saja mereka memiliki keyakinan bahawasanya undang-undang buatan tersebut lebih maslahat dan lebih bermanfaat bagi umat manusia. Iaitu mereka bukan saja menolak, mereka memiliki pemahaman bahawa hukum Islam itu mendatangkan kezaliman, tidak baik, buruk, dan undang-undang ciptaan mereka itu lebih baik, lebih berfaedah, lebih mendatangkan kebaikan, lebih sesuai, lebih relevan. Sebab sangat sangat dimaklumi oleh akal sihat dan tabiat normal bahawasanya manusia itu tidak akan mahu berpaling dari satu platform kepada platform yang lain yang menyelisihinya, kecuali kerana ia berkeyakinan bahawasanya platform yang ia pilih memiliki kelebihan, sedangkan platform yang ia tinggalkan memiliki kekurangan. Maknanya pegangan, pemahaman, etikad atau keyakinan dari satu pemahaman kepada pemahaman yang lain, ataupun satu prinsip ke prinsip yang lain, atau satu gambaran ke gambaran yang lain, dia memiliki pandangan yang dilebihkan atas pandangan yang lain, ataupun satu perbuatan terhadap perbuatan yang lain. Adapun orang-orang yang tidak berhukum dengan hukum yang telah Allah Taala turunkan, tetapi ia tidak meremehkan dan merendahkan, ini kategori kedua, serta tidak meyakini ada hukum lain yang lebih maslahat bagi dirinya selain hukum Allah Azza wa Jalla, maka ia telah berbuat zalim. Orang ini tidak kafir, dan tingkatan-tingkatan kezaliman orang ini sesuai dengan kadar hukum yang diberlakukan dan perangkat hukumnya. Jadi hukumnya berbeza dengan hukum yang pertama terhadap orang yang menolak, kafir, dia keluar daripada agama, ada hukum untuknya. Begitu juga orang yang dia tidak menolak, dia tidak menafikan, tetapi dia tidak mahu menggunakan pakai apa yang telah ditetapkan oleh Allah, hukum-hukumnya, dengan pelbagai alasan. Pelbagai alasan. Contoh, tak sesuai lagi untuk dilakukan zaman sekarang. Masyarakat dia masih jauh daripada kefahaman agama, banyak penentangan daripada orang-orang tertentu dan pelbagai lagi. Dan dia pula tidak memiliki azam yang bersungguh-sungguh, tekad, usaha dan pelbagai lagi untuk menerapkan hukum tersebut. Baik. Adapun orang yang tidak berhukum dengan hukum yang telah Allah turunkan, bukan disebabkan ia meremehkan dan merendahkan hukum Allah, juga ia tidak meyakini ada hukum lain yang lebih maslahat bagi manusia, dan sebab semisalnya, hanya saja ia memihak oleh pihak yang dimenangkan dalam perkara hukumnya, atau disebabkan oleh rasuah, dirasuah, atau kerana kepentingan-kepentingan dunia lainnya, atau sebab-sebab dunia yang lainnya, maka orang ini telah berbuat fasik, tidak kafir. Dan tingkat kefasikan orang ini berbeza-beza sesuai dengan hukum yang diberlakukan dan perangkat hukumnya. Jadi lihat pada alasan, lihat pada sebab kenapa mereka tidak mahu berhukum dengan Allah Ta'ala. Dan sebab-sebab itu akan mengkategorikan mereka jatuh kepada kedudukan yang mana. Sama ada mereka menjadi kafir, mereka menjadi orang yang zalim, atau mereka dikategorikan sebagai orang fasik. Namun kesemuanya itu adalah merupakan dosa besar. Dosa besar. Dan dosa besar itu sebagaimana yang kita ketahui bertingkat-tingkat.
ada dosa besar yang menyebabkan pelakunya kekal selama-lamanya di dalam neraka. Semisal kategori yang pertama, iaitu mereka tidak mahu, tidak bersetuju, menolak, membenci, mempermainkan, memperolok dan pelbagai lagi, maka mereka keluar daripada agama, menjadi kafir. Jika mereka mati dalam keadaan tersebut, tidak bertaubat, maka mereka kekal di dalam neraka. Dan kemudian kategori kedua, zalim dan fasik, telah berlalu penjelasannya. Baik. Seterusnya, berhukum kepada selain Allah Tabaraka Ta'ala dan Rasulnya SAW adalah kekafiran. Baik, sekarang khusus tentang penyebab seseorang itu menjadi kafir. Dari sisi tidak mahu berhukum dengan hukum Allah. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan bahawa seseorang yang tidak berhukum dengan hukum Allah Tabaraka Ta'ala dapat terjatuh pada kekafiran apabila ia berada pada salah satu daripada tiga keadaan. Kalau dia jatuh dalam tiga keadaan ni, maka khawatir dia terjatuh dalam hukum jadi seorang yang kafir. Keadaan pertama, dia kafir jika memiliki keyakinan bahawa berhukum dengan selain hukum yang Allah Tabaraka Ta'ala turunkan adalah boleh. Tak apa, kita tak pakai hukum Islam, tak apa, kita pakai hukum orang kafir. Contoh, dalil terhadap hal ini adalah firman Allah Azza wa Jalla, apa hukmal jahiliyyati yab'un, apakah hukum jahiliyah yang mereka kenaki? Surah Al-Maidah, surah kelima ayat 60. Jadi Allah murka, mengherdik orang-orang yang berhukum dengan hukum jahiliyah, sedangkan Allah telah tetapkan hukum baginya. Maka setiap ketetapan, yakni aturan atau undang-undang yang menyelisihi hukum Allah Azza wa Jal, niscaya ketetapan itu termasuk hukum jahiliyah berdasarkan dalil ijma' qat'i, yakni kesepakatan yang tetap atas larangan berhukum dengan selain hukum yang telah Allah turunkan. Maka orang yang menghalalkan dan membolehkan berhukum dengan selain hukum yang telah Allah Azza wa Jalla turunkan, berarti ia menyelisihi kesepakatan kaum muslimin yang bersifat tetap, tak berubah, ijma'. Orang tersebut kafir, murtad. Dan ini seperti orang yang meyakini halalnya zina dan khamar, yakni minuman keras, atau meyakini haramnya roti dan susu. Contoh dia seperti yang sebelum ini, orang-orang ahli ilmu, rabbai, rahib, pendeta yang menghalalkan apa yang Allah haramkan dan mengharamkan apa yang Allah halalkan. Sebab apa dia kafir? Sebab dia menukar ketetapan Allah. Menukar ketetapan Allah yang dia dilarang masuk dalam urusan itu. Kerana hukum itu semua adalah milik Allah. Kewajipan seorang hamba iaitu melaksanakannya, menerapkannya, mempraktikkannya, bukan berbuat sesuatu yang baru, yang membatalkan dan mengganti dengan apa yang datang daripada dirinya, yang tentunya berdasarkan hawa nafsu dan tipu daya syaitan. Keadaan yang kedua, ia kafir jika ia memiliki keyakinan bahawa hukum selain daripada Allah itu semisal dengan hukum Allah, iaitu dia samakan saja hukum Allah dan hukum manusia. Kita manusia sama je, tujuannya sama. Pandai dia lapik dengan syubhat. Kita buat hukum ni sama je untuk mencegah jenayah. Jadi tak ada beza dengan hukum Allah. Jadi kita pakai hukum manusia. Tu. Itu bentuk apa? Kesamaran syubhat yang padanya tersimpan racun yang sangat berbahaya. Iaitu sebenarnya dia ingin menolak, mengganti, membatalkan, tapi dengan bahasa yang berbunga-bunga, yang indah, bahasa yang penuh dengan kesamaran. Seperti dia mengatakan riba itu dengan bahasa yang indah, bunga. Cantik kan, nampak bunga. Seperti sekarang orang tak guna dah perkataan zina, dia guna perkataan apa? Bersetudukan, apa lagi? Sumbang mahram. Padahal Allah guna istilah zina. Tu. Tapi itu kena lihat, itu konotasi bahasa saja, tapi tidak menyebabkan kekufuran. Tapi ini berkaitan dengan hukum. Tapi itu merupakan su'ul adab, buruknya adab terhadap Allah. Kerana mengganti apa yang Allah telah gunakan, dia pakai untuk melunakkan. Seperti Allah menyebut orang kafir, dia tak nak guna perkataan kafir itu pada dia kasar, keras, tak bertamadun, tak boleh hidup dalam bermasyarakat. Lalu dia guna sebagai non-Muslim, orang bukan Islam.
Memang maksudnya sama. Tapi mana yang lebih baik pilihan yang kita gunakan? Kena guna istilah yang Allah gunakan. Kerana Allah sangat mengetahui tentang hamba-Nya. Dan tak boleh memuliakan orang kafir. Bila kita menggunakan istilah yang lembut itu, seolah-olahnya kita berkompromi dengan mereka. Bentuk memuliakan mereka, betul kan? Meringankan kedudukan mereka itu sebagai orang kafir non-Muslim tu nampak lebih lembut. Nampak lebih seolah-olahnya, iaitu dalam bentuk meraihkan. Khawatir nanti akan sampai bentuk perbolehan. You are non-Muslim. Ya. Lembut tak sebut tadi? Seolah-olah nampak dia setara dengan kita. Tetapi sebenarnya mereka itu adalah orang kafir. Bila sebut kafir itu apa? Peringatan pada mereka. Kamu engkar terhadap Allah yang menciptakan kamu. Ya, bagaimana mungkin itu boleh berlaku? Itu konsep atau prinsip al-wala wal bara. Tak boleh kita memuliakan orang kafir dari sisi itu, sehingga menjadikan mereka rakan dekat, best friend dan sebagainya, sayang bukan main lagi. Apatah lagi meninggalkan kaum mukminin dengan berbagai alasan. Ini sungguh satu kemungkaran, satu penyimpangan daripada aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Keadaan ketiga, ia kafir jika ia memiliki keyakinan bahawa hukum selain dari Allah itu lebih baik daripada hukum Allah. Ini lebih parah. Jadi ini 3 situasi yang barang siapa terjatuh padanya, maka Al-Quran menetapkan mereka itu kafir, ya, keluar daripada agama. Sebab itu dalam urusan agama ini, jika kita tidak memiliki ilmu, tidak belajar, maka sangat besar potensi untuk terjatuh. Ya, sebagaimana yang telah kita sebut, araftu syarra la li syarri lakin li tawaqqi. Sebagaimana penyair menyebut, aku mengetahui keburukan bukan untuk aku berbuat, tetapi agar aku selamat daripadanya. Ya, barang siapa yang tidak mengetahui keburukan daripada kebaikan, maka potensi untuk dia jatuh kepadanya sangat besar. Dan memang itu realiti, kenyataan yang tak dapat dipungkir. Betapa banyak orang berbicara, ya, menolak, meremeh, bahkan mempermain, memperolok tentang hukum-hukum yang telah Allah tetapkan. Disebabkan oleh apa? Berbagai sebab. Salah satunya yang paling mendominasi, iaitu kejahilan. Ya, kejahilan. Dan kejahilan mendatangkan musibah yang sangat besar. Apatah lagi terkait, begitu berani, mudahnya mereka berbicara tentang hal yang terkait tentang Allah Ta'ala, terutamanya dari sisi hukum-hukum dan seumpamanya. Dan dalil kafirnya orang-orang yang meyakini demikian adalah firman Allah Ta'ala, wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah bagi orang-orang yang meyakini agamanya? Jadi Allah mengingatkan, strong reminder, clear, ya, reminder kepada sesiapa saja. Ya, Allah bertanya dalam bentuk pengingkaran. Ya, siapa yang lebih baik daripada hukum Allah? Ya, bagi orang yang meyakini agamanya, Allah kaitkan dengan yuqinun. Patutnya orang yang beriman, orang yang mengaku Muslim, maka tidak ada isu lagi dalam hal yang terkait tentang urusan agama. Betul kan? Ya. Sebagai seorang Muslim, bila kamu sebagai seorang Muslim, apa saja ajaran agama, maka automatik, biological, ya, logik akal, accept, terima. Betul kan? Ya. Takkan yang ini diterima, yang itu ditolak, maka kamu bagaimana mungkin menjadi seorang Muslim yang benar? Maknanya something wrong with you. Ya. Ini adalah peringatan Allah. Dan juga padanya terkandung kemurkaan Allah Ta'ala. Bagaimana mungkin kamu mengatakan, ya, hukum ciptaan selain daripada Allah itu lebih baik daripada apa yang telah dihukumkan oleh Allah. Ya, sebab itu banyak manusia yang mereka meninggalkan hukum Allah, protes lagi dan sebagainya, bahkan mempermain-main, ya, bahkan memperolok, memperlekeh, menghina dan berbagai lagi. Tapi pada masa yang sama mereka membesarkan hukum-hukum ciptaan orang-orang kafir, berbangga, ya, dengan sikap orang-orang kafir. Mereka menjadikan orang-orang kafir itu sebagai rujukan mereka, teladan, idola mereka. Ini sungguh satu perkara yang, ya, sangat, ya, tak patut berlaku.
Kandungan dari ayat ini bahawa hukum Allah adalah sebaik-baik hukum. Berdasarkan firman Allah Ta'ala yang menetapkan demikian. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Ya, surah At-Tin, surah yang ke-95 ayat 8. Apabila Allah Azza wa Jal merupakan zat yang maha bijaksana, hukum-hukumnya, dan dia adalah hakim yang paling bijak, maka siapa saja yang mendakwa bahawa hukum dari selain Allah itu semisal hukum Allah, atau bahkan lebih baik daripada hukum Allah, berarti ia telah kafir, kerana ia mendustakan Al-Quran. Fadilatul Syekh rahimahullah berkata, adapun ditimbang dari orang yang meletakkan undang-undang, padahal ia telah mengetahui perihal hukum-hukum Allah dan mengetahui bahawa undang-undang tersebut menyelisihi hukum Allah, berarti ia telah mengganti hukum syariat dengan undang-undang buatan. Ya, maka ia telah kafir kerana tidaklah ia lebih mencintai undang-undang buatan tersebut dibanding hukum Allah, melainkan kerana ia memiliki keyakinan bahawa undang-undang buatan tersebut lebih baik bagi para hamba dan urusan negara dibanding syariat Allah Azza wa Jalla. Tak kala kami katakan bahawa ia telah kafir, maksudnya perbuatannya itu menghantarkan dirinya kepada kekafiran. Hanya saja, terkadang orang yang menetapkan undang-undang buatan tersebut memiliki uzur. Ini kena faham. Ini kaedah-kaedah umum. Tapi untuk menjatuhkan hukuman kafir secara ta'yin, itu perlukan perincian. Ada kaedahnya, ada tawabihnya. Ya, tapi ini sebagai peringatan, ancaman. Dia faham? Dan bukan orang seperti kita yang boleh menjatuhkan hukum. Oh, pemerintah ya kafir. Contohnya pemerintah Malaysia ni kafir sebab apa? Tak melaksanakan hukum Allah. Bukan semudah seperti itu. Itu ada aturannya. Jangan berani-berani masuk dalam urusan itu. Tetapi ini memberikan kaedah umum. Ya, kerana bila dijatuhkan hukuman kafir secara ta'yin, ya, maka ya, ianya sangat ketat, ada aturan. Dan hanya orang-orang tertentu yang memiliki ya autoriti, ilmu yang mumpuni sahaja yang ya layak untuk melakukannya, kerana implikasinya sangat berat. Dan kategori-kategorinya tadi pun ya sudah dinyatakan. Ya, kafir itu bagaimana, zalim itu bagaimana, fasik itu bagaimana. Sebab Syekh menyebutkan di sini, hanya saja terkadang orang-orang yang menetapkan undang-undang buatan tersebut memiliki uzur, ada alasan, apatah lagi di zaman sekarang. Semisal orang yang tertipu dengannya, seperti ucapan sejatinya sejatinya undang-undang ini tidak bertentangan dengan Islam, atau ini termasuk maslahah mursalah, atau urusan ini telah diserahkan Islam kepada manusia. Ada syubhat, kesamaran daripada pelaksana itu ataupun yang menerapkan itu. Jadi perlu diperincikan dengan teliti. Ya. Bahkan didapati sebahagian ulama meski salah, mereka mengatakan sesungguhnya ya, isu yang terkait tentang muamalah itu tidak berkaitan dengan syariah, tetapi kembali kepada perbaikan ekonomi di zamannya masing-masing. Apabila keadaan mengharuskan kita mendirikan bank-bank ribawi, atau kita adakan ya, pajak-pajak bagi masyarakat, iaitu cukai, maka seperti ini tidak bermasalah. Dia kan ada di kalangan ulama sendiri yang mengatakan bab ini ya demi untuk ya memperbaiki dan membangunkan ekonomi umat Islam yang parah ini, ya demi untuk ya tidak diambil kesempatan oleh orang-orang kafir atau penjajah atau musuh-musuh Islam. Maka kita ya, dalam situasi ini adalah darurat, maka dibenarkan ya riba umpamanya. Ini kan ucapan-ucapan yang bertentangan dengan syariat, tapi mengandungi kesamaran-kesamaran. Itu kemuskilan. Contoh. Ya. Namun kenyataan itu sebenarnya salah, betul kan? Tapi ijtihad mereka itu berdasarkan alasan-alasan itu. Ya. Jadi ini di antara perkara yang ya sangat halus, memerlukan penelitian yang sangat mendalam oleh para alim rabbani. Ya, ucapan mereka itu tidak ragukan lagi kesalahannya, memang salah. Jika mereka tergolong para mujtahid, nescaya Allah ampuni mereka. Jadi terkadang yang menggunakan statement ini bukan orang biasa, orang-orang yang dikenali sebagai ulama besar yang dijadikan panutan dan rujukan. Ya, tetapi jika bukan mujtahid, maka mereka itu dalam bahaya besar, dan sepantasnya mereka itu dijuluki sebagai ulama pemerintah, bukan ulama agama. Ya, di zaman sekarang ada orang seperti ini yang mereka mengatakan ya, hukum yang diberlakukan di negara-negara
umat Islam sekarang yang mengambil hukum daripada barat, ya menepati maqasid syariah. Dia samakan dengan hukum Islam tu. Ya. Kerana masyarakat sekarang tak sama dengan masyarakat dulu. Ya, masyarakat sekarang lebih kompleks. Tidak sekompleks pada masyarakat dulu contohnya. Berbagai alasan yang mereka datangkan. Seperti alasan-alasan seperti itu kena diperincikan, kena dilihat. Tidak bermudah-mudah menjatuhkan kafir pada mereka. Apatah lagi mereka itu adalah para ulama. Ya. Jadi ulama sendiri yang akan menentukan, memposisikan kembali. Dan memang mereka tersalah dalam isu itu. Tetapi bolehkah dijatuhkan hukuman kafir pada mereka? Nanti dulu. Ya, itu ada perincian dia. Itu maksud Syekh rahimahullah. Ya. Sebab masuk dalam urusan ini, iaitu mengkafirkan seseorang, dia bukan perkara kecil. Dia perkara yang sangat besar. Sebab itu Nabi SAW menjelaskan urusan pengkafiran ini masalah besar. Barang siapa yang mengkafirkan seseorang dan dia tidak kafir, maka kafir itu akan kembali kepadanya. Jadi, perkara ini adalah perkara yang sangat besar, sangat rumit. Bukan orang awam, orang biasa yang boleh masuk dalam urusan ini. Namun kita sebagai orang awam adalah jangan terjatuh ke dalamnya. Ya, belajar, memiliki ilmu, ya, agar kita selamat daripada terjatuh dalam perkara yang sangat berbahaya ini. Baik. Ya. Seterusnya adalah berhukum kepada selain Allah Tabaraka wa Ta'ala dan Rasulnya adalah kesyirikan. Ya. Ini status yang kedua pula. Baik, berkata Syekh rahimahullah, mentaati makhluk hingga mematuhi hukum yang ia tetapkan, padahal itu bertentangan dengan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, merupakan perbuatan syirik. Yang diriwayatkan daripada sahabat Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu dari sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan haji secara tamattu'. Kemudian Urwah ibn Zubair radhiyallahu anhu berkata, Abu Bakar dan Umar melarang tamattu' ketika menunaikan haji. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pun bertanya, apakah yang dikatakan oleh Urwah? Maka dijawab, Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma melarang tamattu' ketika menunaikan haji. Maka Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, urahum sayahlikun aqul qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul naha Abu Bakrin wa Umar. Aku lihat mereka itu akan celaka. Aku katakan Nabi SAW telah bersabda, tetapi ia justru berkata Abu Bakar dan Umar melarang. Tengok. Tentang betapa ketegasan para sahabat Nabi SAW itu terhadap sahabat besar. Ketika dia datangkan dalil, Nabi SAW buat begini, dia kata si fulan buat begitu. Seolah-olah ni apa? Dia minta nak ganti, nak pakai yang dipakai oleh si fulan ni. Ini hatta daripada yang disebut dalil di sini, ni di kalangan para sahabat. Ya. Abu Bakar dan Umar melarang. Lalu apa jawab Ibnu Abbas radhiyallahu anhu? Ya, celaka. Nabi SAW berkata begini, kamu datangkan ucapan selain daripada Nabi SAW. Itu di kalangan generasi yang terbaik. Mereka sangat teguh, kukuh, faham prinsip dalam agama. Di zaman sekarang berleluasa berlaku seperti ini. Betul kan? Didatangkan hadis Nabi SAW, disebut ini sunnah, tak degil, tak mau pakai langsung. Ya. Tak pandang langsung apa yang disebut tu. Dia pakai untuk guru dia juga. Amalan untuk guru dia juga, itu yang dia pakai. Kita kata ni selawat Nabi SAW ni hari Jumaat. Hidupkan selawat-selawat Nabi SAW. Tak, aku nak selawat yang ini. Ni yang untuk guru dapat daripada mimpi ni. Ya, untuk wali ni, bukan jalan-jalan ni. Sama. Nampak? Sekarang dah tak ada sahabat. Ada orang yang Allah berikan mereka itu kemuliaan, kukuh teguh di atas sunnah, menyampaikan. Tapi implikasinya besar. Biasanya diterima atau tidak? Tak dilayan pun, ditolak, bahkan diberikan dengan pelbagai tuduhan. Maka bersyukurlah, bersabarlah. Ya, fatuba lil ghuraba. Beruntunglah orang-orang yang gharib. Siapa mereka yang gharib? Yaitu mereka yang menjadi orang yang sentiasa berusaha untuk melakukan islah, perbaikan terhadap umat, agar mereka berjalan di atas aturan sunnah Nabi SAW. Dalam riwayat lain dari Ibnu Abi Mulaikah, dia berkata, satu kali Urwah bertanya kepada Ibnu Abbas, sampai bilakah engkau menyesatkan manusia, wahai Ibnu Abbas? Dia sampai tahap tu ucapannya. Ada apa denganmu, wahai Urwah? Tanya Ibnu Abbas.
Urwah berkatakan, engkau menyuruh kami mengerjakan umrah di musim haji, padahal Abu Bakar dan Umar telah melarangnya. Ya, maka Ibn Abbas berkata, sungguh Rasulullah SAW telah mengerjakannya. Urwah pun mengatakan, keduanya Abu Bakar dan Umar sentiasa itibak kepada Rasulullah SAW, dan keduanya lebih alim daripada dirimu. Ya, radhiyallahu anhu, para sahabat Nabi SAW. Ya. Ini kisah yang tadi, ya, tentang larangan haji tamattu, salah satu daripada 3 untuk haji, ya, yang diberlakukan dalam urusan pelaksanaan manasik haji. Dalam riwayat lain, Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata pada Urwah ibn Zubair, wahai Urwah, tanyalah ibu, bukankah ayahmu pernah berpesan, bukankah ayahmu pernah bersama Nabi SAW, kemudian ia pun bertahalul juga? Tu. Ya. Tak cukup dengan dalil, ya, hadis, disebut pula tentang ayahnya. Ayah kamu tu kan pernah bersama dengan Nabi SAW. Bukankah dia bersama ikut cara Nabi SAW pada waktu itu? Syekhul Islam bin Taimiyah rahimahullah berkata, sebahagian orang telah berdebat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu perihal pelaksanaan haji secara tamattu. Dikatakan kepadanya, Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu telah mengatakan cara itu dilarang. Ya, maka Ibnu Abbas pun menjawab, yushaku an tanzila hijaratun minas sama' aqul qala Rasulullah SAW wa taqulun qala Abu Bakrin wa Umar. Hampir saja kamu ditipu hujan batu dari langit. Aku katakan Rasulullah SAW bersabda demikian, akan tetapi kamu mengatakan Abu Bakar dan Umar berkata demikian. Maksudnya jangan sesiapa pun menyelisihi ucapan Nabi SAW. Ya, jangan didatangkan siapa, tokoh siapa pun dia, hatta para sahabat besar. Ya. Namun terkadang kenyataannya orang yang menisbahkan pada seseorang, betul kan, untuk membantah ya Nabi SAW, padahal orang itu tidak pun mengucapkan seperti apa yang mereka sebut. Tu, nampak? Itu kena semak. Betul ke Abu Bakar, Umar kata begitu? Atau kamu yang pandai-pandai menisbahkan kepada mereka berdua, padahal mereka tidak tahu menahu pun. Ini banyak berlaku di zaman sekarang, betul kan? Menisbahkan pada tok guru tu, tok guru ni, padahal tidak terbukti. Tak boleh didatangkan bukti. Sama ada menulis tulisan, dia lah yang paling kukuh sekali, hanya mengatakan perkataan. Sebab tu para ulama dulu, apabila seseorang menyampaikan sesuatu berita, datangkan siapa yang meriwayatkan pada kamu. Samulana rijal kutu. Sebutkan nama-nama riwayat tu. Siapa yang cerita kamu? Kamu dengar dari siapa? Kamu dengar dari siapa? Supaya boleh semak siapa tu. Ya, kredibel atau tidak. Begitu juga pendapat di zaman sekarang. Ya. Oh, kamu kata tu kenali, amalkan amalan-amalan ini. Sebutkan. Daripada siapa, dan di mana. Ya, kesudahannya. Kemudian cross check dengan murid-murid je yang lain. Betul ke ada ajaran seperti itu? Itu contoh. Ya. Baik. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, ya, Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma adalah manusia terbaik dari umat ini. Juga manusia yang paling dekat kepada kebenaran. Nabi SAW telah bersabda, in yuti'u Abu Bakrin wa Umar yarshudu. Apabila mereka mematuhi Abu Bakar dan Umar, nescaya mereka sentiasa mendapat petunjuk. Baik, kita berhenti di sini dulu. Ya, InsyaAllah kita sambung lagi. Satu siri lagi selesai perbahasan penjelasan Syekh rahimahullah terkait dengan aktiviti yang ke-24, iaitu panjang lebar tentang terkait hukum taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya, iaitu kewajipan ya, ataupun tingkatan-tingkatan kategori manusia yang terkait tentang ketaatan mereka terhadap penerapan, pelaksanaan, penerimaan hukum Allah Ta'ala dan lawan kepadanya dan hukum terhadap mereka itu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.